chicos y bienvenidos sean todos una vez más a un nuevo video. Si eres nuevo por aquí, me presento, mi nombre es Yamilkamanana y el día de hoy te invito a que te acomodes y me acompañes a ver qué tienen tiendas La Sirena en La Romana y tiendas Aliss Dominicana en Santo Domingo, Sanville. Les cuento, chicas, que este pequeño recorrido de tiendas La Sirena es a modo bien informal. Aquí está mi primo Joendy ayudándome a mostrarles la mercancía que tiene La Sirena. La verdad tiene muchas cositas chulas. Este año, el año pasado también trajeron cosas hermosas. Ay, chicas, les cuento que en pinitos se la botaron. Los pinos están bastante en tendencia y la sirena lo sabe, mi amor, porque trajeron muchas cosas bellas. Otro artículo que veo que también ha estado bastante en tendencia y que me sorprendió bastante verlo en una tienda local fue esto. Esos caballitos se están usando muchísimo y la sirena lo tiene por tan solo 725 pesos y hasta la fecha, lunes 14 del mes de octubre. Chicas, este Santa, ay, yo soy tan amante a los Santa. Yo sé que se los he dicho anteriormente, pero es que me encanta. Aquí Joandy me está enseñando este cascanuez, bastante tradicional, tiene buen tamaño y me parece que su precio también es bastante bueno. Esos cascanueces están bellos. No tanto ese, me encanta es el de al lado. Yo quedé en amor con esas dos piezas, de verdad. Y chicas, díganme de esos santas, qué grandotes están. Sí, noté como que me quedé en los mismos adornos grabando, porque como que me encantaron. Estos renitos me encantan. Me gustaría comprarme un set del que está acostado y por supuesto uno paradito. Miren estos renos también con un terminal rústico, un estilo rústico, al igual que este portabela. Miren el precio 755 del que está parado. El otro tenía mínima cosa más económico. Otra cosa que me sorprendió encontrar fue esto. No recuerdo cómo se llama. Bueno, calendario me parece. Y de verdad me sorprendió. Este pinito está muy bonito. Las ramas están bastante bonitas y parecen como natural, realistas. Bueno, ya me hice bolas, pero ustedes me entienden. Miren este otro Santa, qué lindo está. Para un estilo rústico, la verdad, eso sí. Y esas estrellas me gustaron muchísimo. En cuanto a precios, para mí la sirena está muy, muy bien. Aunque en este clip no estoy llegando a San Bill, sino a Ágora, igual les muestro que vamos de camino a Santo Domingo y ya estamos aquí. Estamos en Aliss Dominicana, San Bill. Miren cuántas bellezas. ¿Qué les cuento? Yo no quería grabar aquí porque yo quería ir a ver, solamente ver y disfrutar, pero dije, ay, voy a grabarle unas cuantas cositas así como por encimita para que las chicas vean y si algo les gusta, vayan a verlo mucho mejor a la tienda y por supuesto, mi amor, a comprarlo si está al alcance de su bolsillo, por supuesto. Nada, mis amores, las voy a dejar con una musiquita y hablamos más adelante. Pero antes le digo, voy a estar subiendo el jueves, Dios mediante, un video de limpieza que he estado realizando en estos días. Aún no termino. Si mañana puedo, continúo con la limpieza. Y bueno, porque quiero terminar la casa y el jueves mostrársela como ya quedó posicionada, mi amor. Y con un mínimo avance ya de la decoración, pero es algo muy mínimo. No se lo pierdan. Voy a ver, chicas, si el favor de Dios está de nuestra parte el sábado y les comparto mis compras el sábado, Dios mediante. Ya ustedes saben. Ahora sí. Ay, miren qué bello esos renos. Esos renos me encantaron, lo que son en acrílico transparente con los cachitos dorados. Están bello, bellísimo, bellísimo. Los amé, de verdad que sí. Whoa, oh, oh. Da, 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 oh, oh, oh.
Da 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 da, making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. 'Cause I missed you, so I'm letting go of everything but you. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh, la da da da, oh, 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 la da da da, oh, oh, la da da da. Making our Christmas memories. I've been wrapping presents for you. I've been hanging marbles in the tree. And I've lit my house with Christmas lights. So you should come back home to me. And when we wake up in the morning, I'm gonna play those carols that you love. We'll be singing all the melodies until the sun comes up. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh, la da da da, oh, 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 la da da da, making our Christmas memories. Yes, these are the good times with you. Don't even care what we do if I spend it with you. Just you and nobody else. It's so good to see you again, to see you again. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Whoa, oh, oh, la da da da, oh, oh, la da da da, oh, oh, la da da da. Making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. 'Cause I missed you, so I'm letting go of everything but you. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh, la da da da, oh, oh, la da da da, oh, oh, la da da da. Making our Christmas memories. I've been wrapping presents for you. I've been hanging marbles in the tree. And I've lit my house with Christmas lights. So you should come back home to me. And when we wake up in the morning, I'm gonna
play those carols that you love. We'll be singing all the melodies until the sun comes up. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh. La da da da. Oh, oh, oh. La da da da. Making our Christmas memories. Yes, these are the good times with you. Don't even care what we do if I spend it with you. Just you and nobody else. It's so good to see you again. To see you again. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire, chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Whoa, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da. Making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. 'Cause I missed you, so I'm letting go of everything but you. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh. La da da da, oh, oh. La da da da, oh, oh. La da da da. Making our Christmas memories. I've been wrapping presents for you. I've been hanging marbles in the tree. And I've lit my house with Christmas lights. So you should come back home to me. And when we wake up in the morning, I'm gonna play those carols that you love. We'll be singing all the melodies until the sun comes up. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone. Mis amores, y ya casi llegamos a la parte final de este video. Gracias por haberme acompañado hasta aquí. Si no estás suscrito, te invito a que te suscribas y actives de inmediato la campanita de notificaciones. Mira qué bello ese lazo en rojo. Esos lazos están muy en tendencia y casi todas las tiendas trajeron su versión. Bellos están esos. Y ese rojo chino, mi amor, espectacular. Nada, miren qué belleza hay por aquí. Si quieren ver qué estuve comprando, esperen el video del sábado. No se lo pueden perder. Nos vemos. Bye, bye, bye.